Wadidaw, lihat teman-teman, apa itu ya? Berwarna putih. Wow, sepertinya ini pesawat terbang teman-teman. Pesawat terbang Citylink. Wow, kita cari keranjangnya dulu teman-teman, untuk mengumpulkan mainan ini. Apakah kalian melihat keranjang? Wow, itu ada keranjang teman-teman, berwarna biru. Wow, kita kumpulkan di sini teman-teman. Ayo kita lanjut mencari. Apakah kalian melihat ada mainan? Wow, ada mainan nih teman-teman. Wow, berwarna merah. Dia sedang membawa mobil. Wow, ini namanya truk towing. Keren sekali ya. Kita taruh sini. Widih, berwarna biru. Ini mobil pickup. Keren sekali ya. Wow, rodanya cuma ada 3 nih. Berwarna biru. Ini bajai. Wow, gokil sih. Kita taruh sini. Ayo kita lanjut mencari. Wehehe, ada mainan lagi nih teman-teman. Ada 1, 2, 3. Kita ambil yang ini dulu ya. Widih, ini truk tangki teman-teman. Truk tangki pembawa air. Widih, keren sekali ya. Kita taruh sini. Wow, rodanya ada 4 nih teman-teman. Besar-besar sekali. Ada pengeruknya juga. Wow, ini namanya bulldozer. Widih, keren sekali ya. Kita taruh sini. Wow, rodanya cuma ada 3 juga. Ini namanya bemo. Widih, gokil sih. Kita taruh sini. Ayo kita lanjut mencari. Wehehe, ada mainan lagi nih teman-teman. Ada 1, 2, 3. Kita ambil yang ini dulu ya. Wow, ini truk kontainer teman-teman. Truk kontainernya berwarna kuning. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Widih, ini truk molen. Truk molen untuk mengecor jalan. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Wow, panjang sekali teman-teman. Ini namanya ekskavator kren teman-teman, untuk memindahkan alat berat. Widih, keren sekali ya. Kita taruh sini. Ayo kita lanjut mencari teman-teman. Wadidaw, ada mainan lagi nih teman-teman. Wow, copot teman-teman. Ini truk tangki gandeng teman-teman, untuk membawa bahan bakar. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Wow, jatuh. Wow, ada banyak sekali mainan teman-teman. Kita ambil ini ya. Ini namanya truk molen. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Nah,
Yang ini bulldozer. Widih, ini ekskavator teman-teman. Wow, jatuh. Wow, ini truk tambang. Keren sekali ya. Kita taruh sini. Nah, kalau yang ini forklift. Keren sekali. Kita taruh sini. Wow. Wow. Kalau yang ini slender teman-teman. Wow, untuk menghaluskan jalan. Keren sekali ya. Kita taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Keranjang kita sudah terisi penuh dengan mainan. Videonya sampai sini dulu ya teman-teman. Besok kita ketemu lagi di sini untuk mencari mainan. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Bye-bye.